Yemwe ko wicaye hano. Ko wicaye hano. Iki? Baragutaye. Uruwa hehe? Wabaga hehe? Haguruka mubwire. Wabaga hehe? Hehe. None se witwa nde? Yamu. Maya. Niko witwa? Witwa Maya, witwa Omi? Maya. Maya. Witwa Maya cyangwa witwa Omi? Witwa Maya. Ni ryo zina ryawe? Urashonje? None se ko wicaye hano byagenze bite? None se wararaga hehe? None se kujyanira? None se kujyanira? Mama yitwa nde se? Papa se yitwa nde? None se kujyanire akurashonje. Musi ko wambaye imyenda yacitse. Ngo mfata mu gutwi. None se wijyanire twibanire. Yewe pore. Sibyo. Uranzi? Ntabwo nzi. Sibyo. Waguka twiganire. Yemko. Maoneza. Yego. Amahoro. Katwina. Kutina. Ani Gatewusi i Kigali. Ewusi. Nabuze akana k'agakobwa. Nabuze akana k'agakobwa ntabwo namuza hano kari. Hana k'agakobwa. Twawo. Kana kazi. Shawa. Nasonze akatana ndumva arahuye n'ibibazo. Kuze gafite nk'imyaka ingahe? Kariho mu myaka 7 cyangwa 8. None se ubu i Kigali. Nose ko kana nako kabaga mu cyaro. Urumva naramubyaye. Ibyo nakubwiraga. Wowe wabaga i Kigali ko kaba mu cyaro. Urumva ukuntu byagenze? Nakundanaga n'umukobwa tuza kugira gute tukamutyaha. Turaryama. Ase ubundi naguce n'ijambo musaza ungana nawe uracyakundana n'umukobwa kuko? Uya twari tukiri bato. Umva reba igihe gishize imyaka 7. Se umva ko ashize imyaka 7. None se umwana yabanaga na nyine? Umva nyamara kumutera inda. Byabaye ngombwa ko hazamo kwihakanana kubera ko waramwihakanye. Oya ntabwo namwihakanye kubera kumwana. Ndamukunda cyane. Kandi warishakiye imfete? Nta wundi mugore mfite nanasheri. Yego kujimenya ko imyaka 7 yo. Impamvu mu rugo bari kwa. Ariko byana vuga kugira ngo ntagire igisebo. Gusa nanjye nakoze amakosa ubu ndabyemera. Mu rugo kugira ntagire igisebo reka mbe mwihakanye ariko nta namwihakanye mwanze. Vuga reka ndeke abanza ajye mu rugo. Banza wishakira umukobwa. Oya nta mukobwa nayo nshaka. Nayo nshaka kuba mu rugo mu mahoro. None ubwo se wumva reka tureke kukubaza ibibazo byinshi. Nose uwo mwana ufite impuza ye ifoto ye? Foto ye ndayifite nuko telefone nari bayincakinze hano. Ese mwatanze amatangazo muri kino cyane ko? So batanga amatangazo burabone umusaza ubwo bwenge yabugira koko?
yakugejeje ukuri yavuye i Kigali n'amafaranga afite yaraje kwirebera umukobwa nibagiwe shaka gusa nyine muzee sori pe uzamubona ntago tumuzi nta kibazo ubwo reka nkomeze nshakishe bye sindi kandi nawe ujya wibuka ko ushaje sawa Esse mano, muze fresh. Zagendaga nari. Nawe uri kumbaza. Tubara rwose n'abafasha. Mwari mwambonye ku buryo muza mukagonga umuntu uko mwiboneye. Yego, umuntu aba afite ibibazo byinshi mu mutwe, windenganya ntago nakubonye. Ntabwo wari wambonye. Uyu mwana bite? Umwana n'uwa. Kumusubiza inyuma sereka nsuhuze bite sha? Aho ufite ikihe kibazo ubundi wowe? Agara twahuye cyagihe. Je nahuye nawe ndakuzi nji wanyu cyangwa? Kandi kubona atari ubwa mbere nkubonye. Atari ubwa mbere duhuriye se cyangwa umbonye biguha uburenganzira bw'uko ngiye nahuye nawe. Reka umwana nsuhuze bite sha? Bite? Makuru. Reka umwana nsuhuze wa muvyeyi. Makuru ya. Makuru ya. Witwa ni? Yitwa Maya. Yitwa Maya. Mubabari nose ugiye kumukubitira. Nta kibazo dufitanye. Witwa Maya. Umwana mwiza. Zubwenge. Sawa. Umi yarabonetse. Umi bite? Ana yanjye we birashimye. Nyine mu girutanye de musubigisha. Umi bite? Nese ko katishimye. Ishime sha. Ishime. Mana we. Ese ubundi arakwishimira kuko wamuhaye. Agiye mugabanya ubujya. Uzi inshuro maze ndi kumushaka. Uzigiye maze ndi kumushaka. Ahubwo ikirage nanjye naraye nasinziye. Asize icyumweru duhuye. Ntabwo nyisinzira reba amaso yaratukuye. Ahubwo se wamubonye ute? Ubu si birange byanjye byarenze kubyimbagana atari we byose wabite. Ko nanjye amaso yaratukuye mwa. Wowe wajya no kuyogera. Umva mwa. Uneze ubona yogesha akongera akaba meza. Ako ubwo tumubonye reka tujye mu rugo tubyishimire. Nde nande? Nge nawe nawe. Ariko rwose. Amara nibyo. Cyomba kundira. Hano nibyo. Reka tujye mu rugo tubyishimire. Ubundi twishimire ko tubonye umwana wacu. Je nawe nawo dukoresha ikirori niba ngombwa dutume n'inshuti n'abavandimwe. Byose. Iwanyu none se ntago baravuga ukubita. Oya ntacyo bantwara. Ubwo narisobanukiwe. Ugira ngo ndacyabana ni wacu se. Awapi. Nsigaye mba ahantu heza. Aha. Genda ariko utankoraho. Semana yanjye. Unese turishima tutari gukora nawe. Ndekera umwana. Namubonye amvunnye ndekera umwana. Manuka ndakuzinyuma. Hari iki? Ko nanjye nuko nari kumubona. Nawe ntumubona. Ngo rero ntiwamubonye. Tera ibitugu.
si nkubwiye ngo manuka tugende wamanutse tukagenda ikintu nshakaho ni se wamanutse uri kundeba manuka ndaruzana mfata akaboko genda ntikinkwira oya bamarira ibintu byose ndabikubwiye utwira mu rugo ndibize ko utakwiye fata umwana akaboko nyine ngo mama yabyemeye aho ni wowe urabiha Nyana wanjye umwana wese igihe wanyihakanaga kutavuga ko nkufitiye umwana ko abagabo nta n'isoni mugira